Usudi ya mwambiyeni. Wa uzade uka ye mndru ndanye eri darasa, uka ngena muda mwindji ze ndrongoo izo zika humtabisha ye roho, wo yatsungo djuse matso yangaliya e mwana hahe, mwanamshe, yani Paris, yatsulolwa, ne ze ndrongoo piya wafanya ketsukiri. Hayizo ngamwesheleyo uka handjiya harimwa le dzina kuu lahe, dzina la Mungu ye Fatiha mwesheleyo, amwesheleyo ye kodi yanika, au ka tsimnika le dzina hanike kodi, tsika hipveha Moroni ngamwesheleyo, tsimnika dzina hakopvehe kodi iyo Moroni. Hayizo hakambushiriyani le ukana ola mwana hasa halolwa. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ndola ike ya baraka. Mashallah. Wana wendji, insha Allah. Yapvo ri udjila ho zadeni, mashallah, ri udjila ho zadeni. We dua yahe le dzina kuu la Mungu yadja kabuli, basi narendelee harimwa Ayatul Kursi. Ngamdjo unisamihi pvo na répéter, namnisamihi, je demande excuse, namnisamihi sha, wo uzade wahatru sontsi piya, hayina mndru. Madame mwinyi hadjibiwa, yamdjulizeni uka ye dua yahe le dzina kuu la Mungu idja kabuli, nge harimwa furaha, pvo yaona we mwana, ngodjo tsi, ngo nyangu, nge mwana mndru amonekana, tsi pvo nde. Owamba ntsina uloza, tsawa mlozo, ngodjo katsi nyangu. Owamba ye mwana kana ulolwa, tsi pvo nde ngodjo ze habari. Tsi pvo nde owamba ola kana urenga mkomori. Tsi pvo nde owamba ola kana uparo kubali mndru, ngodjo ze habari. Tsi pvo nde owamba wawo kana uparo renga mndru mkomori. Ngodjuwo mdzadze, bofu, eba ngudjo kiri mndru mkomori. Bo ngodjuwo ze habari mdzadze, mahane fidjo, yasa yatsindzi yatoma ukano, kana ukubali arenge mkomori, namna yaone mwana kana uparo renga. Ngodjuwo, ukayi mwana kana ukiri yarenge mwa mkomori, dja ngodjuwa pvahapvo, yadja yahulolwa ni mndrumme mkomori wa malezi, waishiliana, wo ze famille, ze djama, ngodjuwa ka mdzadze furaha. Hamba no, djulize eri darasa, bo fundi, wadjulize eri darasa. Rudjila ho zadeni, mdzadze mtukufu, ikao uhundru ye kabuliyo. Ezi ngudjo djaliwa wasa pvao wahundre kabuli, wala wasa wahundra pva Mungu awanike kabuli ya saya. Na uridjoka uwatole Fatiha ya haja pvao usiku wa usiku wa Arafa, Mwenyezi Mungu yadje awanike kabuli pvao ze haja zahao, reka unono, reka maesha, reka mndrumme, reka wana, reka piya Mwenyezi Mungu awanike ze kabuli zahao wontsi piya. Watukufu, narendeleye oharimwa ze habari zahe Ayatul Kursi. Hayini ulo tayari ngudjo tiye j'aime, emana ngamredjeyo oharimwa ze habari za Ayatul Kursi, emana ze minuti ngazendao, o wakati ngo mshashi, ntsina dakika zindji, ngamina 4 minutes basi, 5 minutes, karina kaudjuwa riletse wala ridépense. Bismillahi, naripveze, rendza tu haraka. Mtrume Muhammad harenga mhono hauremeya Aba Mundhir pvandza. Hamremeya pvandza. Aba Mundhir. Hamremeya pvandza. Aba Mundhir. Mtrume salama ngumwambiyo ukana, ya Aba Mundhir, Mwenyezi Mungu nakunike ilmu. Mtrume salama ngumwambiyo. Subhanallah. Hamba, ليهنئك الله العلم والذي نفسي بيده. Non. Inu grade ya nvuu. Ayatul Kursi. Mtrume hamba ukana, والذي نفسي بيده. Ngamhulapviyo bo Aba Mundhir, he le dzina la Mwenyezi Mungu, ikao eroho yahangu ngiyo ho mihononi hahe. Ntsudjuwa eka mwanadamu haisha mtrume namna yalapva iyo, yapvo ntsudjuwa ngolindo ndrongo indrini. Eka mwanadamu dami normal, hahwambiya uka je te jure, ngamhulapviyo. Mndru tsorindi na pvapvo mbeka, katsufanya mzaha. Eka mndru normal djao, mdzadze waho hahwambiya uka, wallahi, ngamhulapviyo, billahi. Basi mndru tsorindi ndri. Eka mndru mma mndru halapviya mndru, wallahi, ngamhulapviyo uka ndrongo fulani. Mndru tso didima. Eka mndru yena romra ba, kadjula ba, mzamza. Mndru redje. Eka mndru mbahi normal tso ulapviya basi. Fatuza mtrume nguhulapviyo. Napvo yahulapviya wo asilapva, kadjalapva ndrongo Mahamadi namna razoweya. Katsatsolapve namna riko ulapva, razoweya, wallahi. Mdjuka namna riko ulapva, wallahi. Sa rizoweya iyo. Kadjalapva uka billahi, tallahi. Sha mtrume hatiya kalima dziro swafi. Hamba, والذي نفسي بيده. Oh la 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 la. Kweli mtrume ngutowo dossier ndziro. Ha? والذي نفسي بيده. Ngamhulapviyo he le dzina la Mungu ikao ye roho yahangu mimi ngiyo mihononi hahe. Yaani, apvo hakandza ambe, eka tsi ndo andza nifanye mzaha ngutsodjo ni bloquer roho nife. Mtrume ngwandzo atriye ze ndrongo puissance welewe. Mtrume hamba, والذي نفسي بيده. Subhanallah al-azim. Mtrume ngweleza. إن لها لسانا وشفتين تقدس الملك عند ساق العرش. Hamba ngamhulapviyo bo Abal Munzir. Ye Ayatul Kursi ngiyo na ulime, ulime. Langue. وشفتين, ngiyo na miyomo hanywa, miyomo mili. Bofu. No. Hamba o ulime. No. Kel, kel, kel. إن لها لسانا. Mtrume nde wamba. Ayatul Kursi. Mngu hayiumbu, hayitriya ulime. Ulime spécial. Wa urongowa. Aya iyo udo rongowa, yitrilwa ulime, ye Ayatul Kursi. Mngu hayiumbu, hayitriya ulime. وشفتين. Mtrume ngwao, hayitriya na miyomo mili. Miyomo mili. Sha pvo tsi miyomo hama nda mimi, yende udjuwe namna yatriye miyomo iyo. Iyo miyomo hama malaika, Allahu aalam. Eyo miyomo yayitriya djedje mdomo wawo. Mtrume hamba شفتين. Mngu hayiumbu hayitriya miyomo mili, ولسانا. Hayitriya na ulime. Urenda dje? Hamba تقدس المولى. Ye Ayatul Kursi ngeyitukuzao na uvumbu wa Mnyezi Mngu عند ساق العرش. Oharimwa ye ntsa ndjema ndo minduni. Sha minduni, ndo ntsini mwe arshi ya Mngu. Ngiyo djumwa udo vumbu wa Mnyezi Mngu. Iyo nde mba hindru. Yanikiwa ulime na hanywa, yatrilwa ho ntsini mwe arshi ya Mngu. Ilo yapvo, idungo rongowa ye vumbu wa Mnyezi Mngu, ne ze swifa za Mngu, ne ze daraja, ne ze swifa, no utukufu 24 heures sur 24 heures. Ye Ayatul Kursi yo Mngu hayiumbu, hayitriya ulime, hayitriya miyomo, hayihantsi ho ntsini mwe arshi yahahe, ngiyo yapvo ngetsungo tukuza Mngu na urongowa, na urongowa, na uswifu, na uswifu, na uswifu. Bofu. Bofu. Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Ayatul Kursi. Eka mndru hayisomo, nge protégé ule daho. Ho tsi ndiho niliyo. Pvanu ngami harimwa ye hadisi randja timizi ho nandzo niwaswili. Raha. Pvanu tsi ndo uka nge hifadhwi yo mwanadamu. Yo piya ngaridjuwa uka Ayatul Kursi yo hifadhwi mndru. Eka huyisomo basi hudjipva ho zungoni yo dalawo. Eka witso yisoma harimwa madji hunu yo dalawo. Wetso soma harimwa madji hunike mwana hanu Ayatul Kursi yo dalawo. Wetso soma hunike mdrumshe hanu ilo dalawo. Wetso soma Ayatul Kursi hunika mndru ulo na haja yo buliya ze haja zahe, mdjoka ilo dalawo. Eka ngondo watsahe haja hutsoka ntsi usome Ayatul Kursi hudjipvaha, au ufanya zaima Ayatul Kursi hunu, uhende watsahe ze haja zaho. Au usomo hunu, Mngu uhifadhwi na mazeto, au usomo hunu, Mngu ubuliye wana, au Mngu yaelekeze mwana sheitwa, mdjoka izo piya ngizo. Mdjoka Ayatul Kursi inu nge hunika mariziki na maesha na unono na imani. Mdjo, ho tsi ndiho niliyo. Mi ngami harimwa ye hadisi inu randzi. Bofu. Ye uparo ishiya. Uparo ishiya daika, daika. Yanikwa ulime. Na miyomo mili. Yahantswa ho ntsini mwe arshi ya Mngu. Yado vumbuwa Mnyezi Mngu. Ho ntsini mwe arshi ya Mngu. Yado tukuza na uvumbuwa Mngu, uparo zishiya. Jamais. We husheke malaika ngo ho ntsini mwe, ngo ho mbinguni. Usheke malaika ngo ho mbinguni, wo Sidratul Muntaha, wa sidi malaika. Udo sheke deka Jibrili, ho djau djau. Wanikwa Kur'ani, wa bala wa djau. Ye Kur'ani ya Mngu huparo ishiya, ye Kur'ani ya Mngu. Uka surwa fulani. Ye surwa iyo ngiyo ho ntsini mwe arshi, yinikiwa ulime. Na hanywa ido rongowa, yatukuza Mngu. Uparo zishiya. Itso tsi Ayatul Kursi. Bofu, iyo umbwa na ulime. Ye aya inu ni tukufu. Ye aya inu ni tukufu bo fundi. Aya yaumbwa na ulime. Utsi mwanadamu, mimi nilo na ulime ndrongo. Aya. Ye Kur'ani yaumbwa na ulime, bo fundi. Yaumbwa na ulime na hanywa. Tsi basi ilo ho ntsini mwe arshi ilo yapvo, idungo vumbuwa Mungu ratasi radjiyo ra masihu. Ye mndru usomo Ayatul Kursi, mndru ye mndru mtukufu. Watukufu hautsaha ze miniti. Ili bo wakati udje adhani idja ridjo uziya pvaha ridjuhe rendo harimwa ye swala ya magharibi. Ukawo, ye magharibi ngadjo waswili pvasa ridjuhe rende raswali. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Allahu, hakika Mnyezi Mungu mtukufu. لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. Allahu Mnyezi Mungu, Allahu Mnyezi Mungu, la ilaha, kapvatsi yastahiki yaabudiwa, illa huwa, itsotsi ndaye, Al-Hayyu, wo nde ulo na mauti djo koparo hufa, Al-Qayyumu, wo nde yadjimisa waye she katsutsaha msaada wa mndru, hadjitosho waye she katsutsaha mndru, wala katsutsaha msaada wa mndru. لا تأخذه سنة, ye kazingarwa ni ruku, ye kado zingarwa ka asilala, azingarwa ni ruku, ye kazingarwa ni sommeil. لا تأخذه سنة, ye kado zingarwa ni ruku, ولا نوم, wala ye kado siuha Mnyezi Mungu. Mungu kadja paro lala, kadja paro siuha, kadja paro swa ni ruku. Allahu Akbar. Mwanadamu eka kadja lala 24 heures, she hitswa sho uklate. Mndru andza yaklate she hitswa. Mndru andza adjuhe mo. Eka mndru kadja lala 24 heures, au 48 heures, mndru nge mwade she hitswa. Ze fikira zimenyeha. Mndru ngwandzo adjuhe mo. Bahi Mnyezi Mungu yaumbe dunia. Kadja paro lala. Wala kadja paro sihwa ni ruku. Wala usingizi. Ye kasiuha. Wala ye kalala. Wala kadja paro lala. Wala kadja paro lemewa. Kadja paro ka fatigué, kadja paro lemewa, kadja paro lala, kadja paro siuha. Allahu Akbar. لا تأخذه سنة. Ye kazingarwa ni ruku, ولا نوم. Wala kadja paro lala ya siuha. له ما في السماوات. Ye nde ulo na ye zilo ho mbinguni zo zahe waye she. وما في الأرض. Ne zilo harimwa ye ardhi zinu zahahe waye she. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. وما في الأرض. من ذا الذي, e ndopvi mwanadamu, hau djini, hau daika, من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. E ndopvi djo subuti yarongowe ho usoni mwa Mungu, yatriye intervention, yasaidiye mndru, yashafii mndru, إلا بإذنه, itsotsi nde idhini ya Mungu. Ndo yupvi atsolaguwa mbele ya Allah, pvwatsina idhini ya Mnyezi Mungu. Kapvatsi udjo subuti yarongowe ntsu ya kiyama, itsotsi mpaka Mungu hatowa idhini. Ne mndru yadjoka humnika idhini yarongowe, uwo Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. من ذا الذي, e ndopvi, من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. E ndopvi djo subuti yarongowe yatre intervention, yarongowe ho usoni mwa Mungu pvwatsina idhini ya Mnyezi Mungu. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم. Ngudjuwo ezilo ho usoni ho rendao. Mungu ngudjuwo izo rafanya zidjao. يعلم ما بين أيديهم. Asidjuwa zilo mbele. Ngudjuwo ezilo kaburini. Ngudjuwo ezilo akhira. Ngudjuwo izo rafanya ratrende za iho. وما خلفهم. Ngudjuwo ezilo dingoni mwatru. Nizo rahantsi duniani. Nizo ratuma rahantsi. Izo piya Mungu nguzidjuwo. له ما بين، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه. Kapvatsi wanadamu wala kwana ushinda wadjuwe ye capacité yahe ilmu ya Mnyezi Mungu. Kamna ushinda. Mndru nafikiri hata kuna ushinda udjuwe ye ilmu ya Mungu yodje. Au udjuwe ye Mungu yedje. Kuna ushinda. Fikiri milima, yo Mungu haumbu. Fikiri mwezi, sha ufikiri Mungu, kaiba Mungu yedje. Yeba ye ilimu yahe yodje. Yebe capacité yahe yedje. ولا يحيطون بشيء من علمه. Kapvatsi wanadamu wadjo ushinda wawaswili wadjuwe ye ilmu ya Mnyezi Mungu, إلا بما شاء. Itsotsi nde mbapvi Mungu yandzao yarisome. yarisomesa. Pvanu za mviyo rifanyao, we mna ilimu mtiti Mngu yarisomesa. Ze teknoloji, iyo mbapvi titi Mngu yarisomesa. Sha Mngu wo nde mdjuzi. E ngono mwanadamu yafanya mviyo na mwe, yafanya mviyo na metro na train. Kutsudjwa ye mdjuzi, إلا بما شاء. Itso tsi nde mbapvi Mngu yandzao yarisomesa. Na mkene ilimu, na mke masava hata. Iyo mbapvi titi Mngu yamsomesani, sha pvo raha hata kamtsi mwando. Apvo raha kamtsi hata 1%. Mnyezi Mngu amba, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض. وسع كرسيه. Yene yashahirisha ufaume wahahe. Nde shirisha ufalme wahahe. Isho ibole, ngisho sawa neze mbingu zo mfukare. Ngapvo ye arshi yahahe nde trône, Mnyezi Mngu nge oharumwa ye arshi, naye katsufanana mba hindru, halafu ngena shehiri shahahe shambwao Al-Kursiyu, isho nde shehiri shaho ufaume, yakaza ye mindru yahahe, ne mindru yahahe ketsufanana mndru, ليس كمثله شيء. Ketsina mfano wa mba hindru, wala ketsufanana mba hindru. Yishiya ye mfaume bo mze oharumwa ye aya yahe shehiri shaho ufaume. Hiri shilo sawa neze mbingu zo mfukare. Ya Latwifu, ya Latwifu. Tsi hiri shilo sawa na canapé. Tsi hiri shilo sawa na nyumba. Tsi hiri shilo, c'est pas chaise comme bâtiment. C'est pas chaise comme ville. C'est pas chaise comme village. C'est pas chaise comme continent. Kudjambilwa hiri shilo sawa ne Afrika ou Europa. Hau ye dunia. Hiri shilo sawa neze sept zo ciel. Ndeze mbingu mfukare. Ishe mtukufu. Ishiya ye mfaume bo mze shehiri shahe. Yakaze mindru mtukufu. Mindru itsufanana mba hindru. Itsufanana hindru. Hauka yetsi hama ndasi. Yetsi mwanadamu hama ndasi. Katsina exemple ya mba hindru. Ishiya ye Mngu yakahumba hata shehiri shahahe namna shehumba. وسع كرسيه. Sheneya. Shehiri shahahe. Sheneya shabole. وسع. Shabole. Ngisho grand. Bole. كرسيه shehiri shahahe. السماوات والأرض, ze mbingu, ne zipvandre za ntsi, nde terre ne ardhwi, iyo piya ngiyo sawa ne shehiri sha Mnyezi Mngu. Ye arshi, iyo utsiwaze, hauka pvo shehiri iho piya, ho usoni mwe arshi, iyo hama mna nyantsu, mtru amvurizo harumwa ye ardhwi. Ye arshi ya Mngu, iyo dayika, ye unikiwa puissance za malaika 100 000 anges. Dayika, ye unikiwa puissance ya 100 000 anges. Ngodjoka dayika yehenda mbiyo. Hala harumwa wingu wa fukare. Hadzubo harumwa ardhwi dayika Djibril. Harumwa segondi ngozidjuo. Iyo distance ya mwendo wa maha 500, 500 ans. E dayika yolo mbinguni hadzubo harumwa 1 minute. 1 minute hala harumwa septième ciel hadzubo ambiya mtrume ndrongo. Basi ye malaika wakohenda mbiyo na puissance. Wo unikiwa puissance za 100 000 anges. Puissance za 100 000 anges. Ili mndru yambe nguzunguso ye arshi. Basi mndru fanya 100 000 ans, maha 100,000, raha hata kudja déplacer ye 1% yahe arshi yahe Rabbal Alamin. Dayika wendo mbiyo ufanyo puissance yanikwa double za 100 000 anges. Nguroho yandze yazunguse arshi ya Mungu, ngufanyo 100 000 ans, maha 1,000, 100 000 ans, na mbiyo speed ya haraka ya doublewa, raha kadja déplacer ye 1% yahe arshi, ye dayika ngutsodjundra kantsamba hantsi na ushinda basi. Ye urende, ye maha nazungulela pia, pvanu raha ngamo mwandoni, raha ndjandisa. Pvanu raha hata ndjandisa ye 1%, ngamo mwandoni. Ye maha ila pia, ze mbiyo zila pia, pvanu raha hata mi raha ndja déplacer pvanu nli, ari pvanu nda pvanu nakaya. Pvanu hata mi raha ndjandisa hata. Iyo nde arshi yahe yaumba ye dunia jalla wa ala. Yapvo iyo nde arshi bole. Bahi shehiri shahahe shambwao nde Ayatul Kursi, isho nde shehiri shaho ufaume. Le chaise de roi du roi. Le chaise yahe le roi du roi. Il est grand là. Allah Akbar. Nde mhuu mfaume. Basi shehiri shahe isho sheneya ze mbingu uhuo hasho neze ardhwi. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما. Kayina ushinda Mnyezi Mungu ho hifadhwi ye zilo ho mbinguni ne zilo harimwa ye ardhwi. Hauka izo zahahe. ولا يؤوده حفظهما. Kayitsomshinda. yahifadhwi ye zilo mbinguni, yahifadhwi zilo harimwa ye ardhwi. Ewewe mwanadamu ngawe mhara na ndrongoo ndri. Some Ayatul Kursi, ba Mngu ngudjo huhifadhwi. Ne shari shidjolo mbinguni, ne shari shidjolo harimwa ye ardhwi, ne shidjolo ho baharini, ولا يئوده حفظهما. Kayina humshinda Mnyezi Mngu, ho hifadhwi ze mbingu izo, yahifadhwi ye ardhwi ne ze bahari, yazihifadhwi, yaziprotège, kazina humshinda hauka yende mwinyi zo yaziumba. Wewe mwanadamu, basi soma ye Ayatul Kursi iyo, ولا يئوده حفظهما. Hauka ye mwinyi uhifadhwi ze mbingu ne ze ardhwi, ngudjo uhifadhwi ne maadui, ngudjo unika ze haja zaho, ngudjo unika wo unono, ngudjo unika maesha mema, ngudjo unika baraka, ولا يئوده حفظهما وهو العلي, yeye nde mtukufu yatukuha, العلي العظيم، وهو العلي العظيم. Yende yatukuha yenda dju, yende mtukufu wa daraja, العلي العظيم. Yende mtukufu yatukuha yenda dju, العظيم. Mnyezi Mngu handisa ye aya, hadjivumbuwa le dzina lahahe hamba الله لا إله إلا هو. Handisa le dzina Allahu, haka utimize aya, haitimizi ha dzina lahahe Al-Azim. Al-Azim, ilo dzina la Mngu, pvoko Mngu harambiya, فسبح باسم ربك العظيم. Na mtukuza ye mtukufu yenda dju. Imagine, Mngu handisa le dzina lahe lambwao Allah. Oharimwa ye aya, hatimizo mwisizo na harimwa ye aya hamba Al-Aliyyul Azim. Hele dzina la Al-Azim. Harimwa ye aya wiyo, havumbuwa madzina mangapvi? 17. 17 noms, oharimwa ye aya ndzima. Havumbuwa Al-Hayyu, havumbuwa Al-Qayyumu, havumbuwa Muhitu, havumbuwa Al-Aliyu, havumbuwa Al-Aliyu, havumbuwa Al-Azimu. Madzina 17. 17 noms. Harimwa ye Ayatul Kursi. Ibaliya makalima, 50 kalima, hauka haina kalima pvo lika ubaliya ze baraka zahe duniya yinu, za maesha na unono na bahati ndjema, reza duniya, reza akhira. Ayatul Kursi, iyo ndo silaha ya mwanadamu, iyo ndo aya nyitukufu duniyani. Watukufu wa Islamu wa djamalifu, ntsutsaha nletse, wala nende hule, naronane ye samedi oharimwa ye darasa, ba ye samedi wo uka bali zindji, ye samedi wo uka twarabu zindji. Naronane samedi oharimwa ye darasa, ili ridje riwone ze habari ridjo kauziwona. Enda zipvi, ntsumwambiyani. Ngani mhontsi zo nidjeke surprise, ye aya nda ipvi ridjo kauyeleza. Ye surwa nda zipvi, tuliya be usiku wo ngodjo ona secret exceptionnel. Nda zipvi tsena, tuliya ye samedi, udje wishiye darasa exceptionnel. Maudu vendredi, kapvatsi darasa. Maudu ngaridjo urepoze, rivumwe mbapvi, rishiliye darasa leo. Sababu ndrini, amwandzo inu mwishiliye leo na maudu. Ye Ayatul Kursi, tsina usubuti, maudu nikaze darasa. Tsina usubuti. Besho ngapvo darasa ilo très important, sha ntsina usubuti. Narishiliye darasa inu leo, maudu pvo tasi riishiliye, pvo djioni riishiliye, risomese wana hatru ye surwa yinu, riwasomese aya yinu, riwasomese ze baraka za Ayatul Kursi, risome o ushashi trois fois par jour, o ushashi omwe, wisome trois fois par jour, ndo omwe, wisome pvo tasi, wisome pvo mtsana, wisome pvo masihu, eka usa uswali, ungolalo, usa udjuha, Ayatul Kursi. Naronane samedi, maudu vendredi kapvatsi darasa, ye samedi ngaridjo udjuwa, o usiku wahe tumu ya Arafa. Bofu, ye samedi ngaridjo udjuwa, ye tumu ya Arafa ngiyo ndini, ngaridjo udjuwa, o usiku wahe tumu, yeze ntsuku menyi tukufu ngazandisao ndini. Narivumwe maudu, ye samedi ngaridjo honana, ngaridjo mwambiyani, ye darasa ngedjo handisa saa ngapvi, ngaridjo uzidjuwa zontsi piya, ngaridjo udjuwa ye ngedjo ukaya saa ngapvi, zontsi piya ngaridjo uzidjuwa, insha Allahu Taala, o wakati e darasa, o wakati o mwezi udjo kahandisa, o mwezi ngwandisao ndini, izo piya ngaridjo uzidjuwa, ze ntsuku menyi tukufu, Mnyezi Mungu yazitukuza oharimwa ye Kur'ani, ngaridjo hudja rizidjuwe, ngaridjo hudja riziwone, insha Allahu Taala, ye samedi, ngaridjo hudja rimwambiyeni zo ye samedi, ili mdjuwe ze ndrongoo izo, ho handza hahe Rabbal Alamina, yeze ntsuku me ngazandisao ndini, ngaridjo uzidjuwa, ye tumu ya Arafa ngedjo uka ndini, ngaridjo uzidjuwa, o usiku ridjo kaufunge tumu ya Arafa, ridjo kodja riwombe duwa sontsi piya, ridungane no wandru walo iho, ngaridjo uzidjuwa, sha hautimizi, haina yatsuwahi yawona, tsikandza mwone mna video mtiti, 1 minute, ili ridjuwe raswali magharibi, e yatsuwahi yawona, na pveze yawone, e yatsuwahi yawona, mna 1 minute, yatsuwahi yawona, wandru wala wananyasi leo, wasa wende hula lapitali, Usiku wa djana, tsa wanu, usiku wa djana, tsa inu pvanu ngamwonao, ndo usiku wa djana, esheleye, wendo la mbaba wahe mwana, wola yakoza Djamali, tsoyi, esheleye, wendo la mbaba he mwana, bo watukufu, tsa inu pvanu, hayizo, tsa inu wandru wahatru tsi warumu leo, wabaliya 3000 euros wende wawanike motro ho lapitali, ili yadjo upvahiziwa maudu hondro shao. Tsa la ngamwonao, 3000 euros tsi zipveha leo, tsa zila ngamwonao, zikautolwa ho lapitali, na mwatiye courage mbaba ne mdzadze, mana ngodjo ka c'est pas facile, na mwatiye courage tsa le mapesa, ula ndo lapitali leo, zwi 300, za barindrini, tsi wapara djana, wanipara mbaba he na mdzadze, wanipara wanambiya ukana, ye mapesa ya pvuza 3000 euros kawaparisa, ngwaone djitihadi yahao, ngwaona mbapvi pvao, ngwadjo utsanganya ili wapvahize mwana, warenge mna mviyo mtiti spécial ya baliye mwana wende lapitali, pvo yalo lapitali yatrilwa mashini yatso ufanya mbarongo ya disa pvo, hayizo leo inu tsipveha 3000 euros, tsa zila wandru wa Erdarasa, wende mbaba he mwana, Djamal, ho mdjini Mde ya Bambao, tsiyo ngono hashukuriya, hamba katsina makalima ya hamba, he furaha ne raha, sha ngodjuwe ya he mwana pvo yalo mwade makhtutu, inshallah ngudjo hundra unono, na mwatiniye courage, ngale mdzadze ngena hamu, bon courage maman, bon courage le papa là, na mwatiniye courage, inshallah he mwana ngudjo ka mnono, ngudjo hundra wo unono, tsikandza nimwoneseni leo kana, pvala juzi rifanya eza wola yaka ho Libye, ripveha hula ili ya libérewa, leo yinu karidja djuwa ralala, ye motro woyi mumde, pvo yalo lapitali, tsi mumone mafoto yatrilwa Facebook, yatrilwa mashini piya ye ziungo, ili yadjo upvahiziwa, warengwa mna shombo, wa mna mviyo mtiti spécial, ili yabaliwa, wanambiya ukana eya pvuza 3000 euros, sha pvo tsuka basi, ngamwambiyo randzi ndapvasa tsena, maudu, eka ngwandzo wampvahize, ye mwinyi ya mviyo, au pvwatso djambilwa kabla ngwandzo endjeziwa, watsikene harara, watsi hésiter, na watsorudi tsena wanipare, même leo, 4 heures du matin, ngami libre, na watsopveza wandjulize kapvatsi mba tabu, sha imana napveha ze 3000 zila, ndapvo nauziso wandru djana, wanambiya ukana 3000 ngedjo utosha, watsanganye na walo nayo, warenge emna mviyo mtiti uwo, ya wapvehe. Hayizo, pvangu tsipveha yawo, wanambiya. Sha ngamridi ni répéter nambe tsena, eka maudu ibidi wapvahize mwana maudu, hauka ngwandzo wampvahize plus vite maudu, uhondra ushao 48 heures yundi hapashiya, eka itsongriha maudu ngapvo mna manki, au ye mndru yabidi yabaliye mna voli, au waridi wendjeza ho djumwa pvo, au waridi wamba ngwandzo mendjira hana yapvo, mbaba he mwana utsiuke muhara, mdzadze he mwana utsiriye, mwananya watukufu, ikao ngwa Ufarantsa pvao, wafanya djitihadi pvao, wandjuliza ze habari pvao, wafanye djitihadi yahao, wapveho msaada wahao pvao, nge wakahundjuliza pvangu Erdarasa, ripvehe 3000 leo, hayizo watoto wao pvao, eka mwono mba ndrongo ka ashe, pvala ila mtowa leo sha rende rihundru ngapvo changement ya ndrongo, mtsiriye, na mnambiye, ba kapvatsi ndrongo nkuu hama roho nkuu, hauka si uka tayari, rike harimwa tabu na shida, no risaidiye mwananyasi Islamu tabiho, risaidiye mndru ulo mwade, risaidiye msihiri, risaidiye madrasa, risaidiye dini, yo nde mana Erdarasa. Naronane samedi, maudu kapvatsi darasa vendredi, ngaridjo reposer sontsi piya maudu, naronane darasa, nde samedi, ridje rione surprise ya surwa na aya exceptionnelle. Narendza tu harimwa maharibi, wandru wasa wadhini. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اغفر لنا ذنوبنا قلها وجلها صغيرها وكبيرها. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير يا ذا الجلال والإكرام. Ngaruombao Mnyezi Mungu, ouhondra ye lundi, ouhondra ye lundi, ngaridjo uruma wandru wahe Erdarasa, wabaliye mapesa, wende walipve ye arudhwi harimwa omdji wa Hantsimbo, Domoni, Anjouan. Jusqu'à ye lundi, ngaridjo uruma wandru wahe Erdarasa, wabaliye mapesa, wende walipve ye arudhwi, lebwe la saya likaziwa. Fundi, tsihwambiyo uka insha Allahu Taala, leo inu jeudi, jusqu'à ye lundi, ho waswili lundi, ye lundi iyo, ngaridjo waruma, ngwadjo bale mapesa, bofu, 10 millions francs comoriens, 22 000, yo 11 millions. Tsihwambiya jusqu'à lundi, ngaridjo uruma owandru wahe Erdarasa walo Ndzuwani, ra Musa Hanifa Ndzuwani, Hanifa Musa, ra Muhammad Murdi, ra Nisma, ngaridjo waruma ho wasulele ndi, wadjo bale mapesa, wende walipve ye arudhi, lebwe la saya la ho msira Djumwa wa Hantsimbo, likaziwa, 22 000 euros, ngazidjo utolwa, ngazidjo utimu, ho wasulele ndi. Insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu atriye baraka, yarinike za kheri, na maesha mema, randze dini, risaidiye dini, rideziwa, rirendwa tsi hindru, sho muhimu rihundre akhira. Na ridofanya ndjema redeziwa, rirenda ndjema redeziwa, risaidiya ndjema redeziwa, yo nde namna he duniya, omuhimu, na rihundre oha Mungu, rihundre akhira, ba duniya mafitsi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصل وسلم وزد وبارك على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.